Rebuild 3.0 más 1.0, en la escena de la instrumentalización humana, en la parte de Asuka, vemos a su muñeca tamaño gigante, quien en realidad es Kensuke en su interior, y le acaricia la cabeza y le dice que todo está bien, tal y como es. Pero esta escena esconde un significado oculto que casi todos pasamos por alto, pues este personaje realmente no es Kensuke, es un impostor. Pues muy buenas, chavalada, soy Ángel y bienvenidos a un nuevo vídeo en el que vamos a hablar de Rebuild of Evangelion 3.0 más 1.0. En este vídeo vais a entender la relación entre Asuka y Kensuke, el trasfondo de sus escenas y el simbolismo y mensaje que oculta, un mensaje directo de Hideaki Anno hacia el espectador, hacia ti y hacia mí. Durante la última instrumentalización vemos que cada personaje tiene una conversación con otro, un uno contra uno, nunca hay más de dos al mismo tiempo. Esto es porque cada personaje tiene otra que representa su conexión en vida. Estas personas que aparecen durante esta instrumentalización están o muertos o han entrado dentro de la Lilith imaginaria con un Eva, ya sea el Eva 13 con Kaworu, Asuka y Gendo, o el Eva 01 con Rei, Shinji y Yui, o también el Eva 08 con Mari. El resto de personajes que siguen vivos y no se han visto afectados por la instrumentalización es porque están dentro de una barrera anti-L. No pueden estar en la instrumentalización que he dicho. Si siguen vivos con sus cuerpos en el pueblo, no puede estar su alma teniendo un momento full filosófico con Shinji. Nos dejan alrededor de unas 4 pistas que hay que montar para descubrir la simbología de esta escena. La primera sería que durante la instrumentalización, en el plató donde ocurre el último arco de la película 3.0 más 1.0, contiene naves de Evangelion y Evas como atrezo de película, en miniatura, varios tamaños, como si fuese de cartón pero que en realidad parece real, pero no lo es. Además de trajes de Evas que alguien necesitaría usar, manipular o ponerse. Es en este lugar donde vemos a la muñeca gigante con la cara de Kensuke. Extraño, ¿no? Sobre todo porque el Kensuke real no puede estar allí de todos modos, porque nunca estuvo en la instrumentalización. Él estuvo en el pueblo dentro de una barrera anti-L con pilares de contención que le protegen de verse afectado por esta complementación humana. Es distinto a The End of Evangelion, donde sí que el planeta entero se veía absorbido por Lilith. Pero en este caso, que ocurre 14 años más en el futuro, la tecnología humana ha avanzado tanto que protege a las personas de una instrumentalización humana. Entonces vemos que está en este estudio, entre los atrezos. Eso significa que es solo un disfraz, un atrezo para actuar como la muñeca Kensuke de Asuka. Esto se confirma si vemos que detrás, de forma muy escondida, hay más trajes. Se pueden ver Evas desabrochados como si fueran de neopreno, así que definitivamente es un almacén de atrezo y de trajes. El único que podría usar este traje, entre comillas, tiene que ser una persona que conocía la amistad de Asuka y Kensuke, el cual no podía ser ni Gendo ni Kaworu porque no les conocen, ni tampoco Rei, sino nadie más que Shinji. Otra pista es que este supuesto Kensuke la llama Asuka y no Shikinami, como hace el verdadero Kensuke. En el espacio de la instrumentalización, solo las personas que realmente están presentes o las almas de las personas muertas, como por ejemplo Kaji, pueden hablar e interactuar con los demás. Entonces es cuando recapitulamos y nos vamos a la escena donde Reiku muere, donde Shinji le dijo a Rei en japonés, Ayanami wa Ayanami da. Ayanami es Ayanami. Bueno, pues eso es exactamente lo que le dijo a Asuka en japonés en la escena de la muñeca gigante. Asuka wa Asuka da. Asuka es Asuka. Es exactamente la misma frase, revelándose así que de nuevo era Shinji y no Kensuke. Esto lo hizo para recordarle a Asuka que hay alguien que se preocupa por ella y la espera, para que pueda regresar al mundo real y salir de la instrumentalidad, ya que como bien sabemos desde The End of Evangelion, cada ser vivo retoma su cuerpo si así lo desea después de una instrumentalización. Tiene que desearlo, tener esperanza, si no, nunca recuperará su cuerpo. Básicamente Shinji no puede coger y echarla a la fuerza hacia el mundo sin Evas. Instantáneamente Asuka se despierta después de la escena con Kensuke y ¿a quién vemos a su lado? A Shinji.
Esto nos confirma dos cosas: que Asuka no solo sigue enamorada de Shinji, sino que para ella es el lazo más importante que ha hecho durante todas las realidades, porque cuando se le menciona otra persona como Kensuke, inmediatamente ella quiere ver a Shinji. Además, cuando vemos que Asuka nos cuenta todos sus recuerdos, esta siempre está sola. Este es el detalle a tener más en cuenta. En todos sus recuerdos siempre está sola. Incluso se compara con un Shinji de su edad que tenía ambos padres mientras que ella no tenía a nadie. Algo que se repite durante todas las películas de Rebuild en varias escenas, sobre todo cuando está con la muñeca, diciéndose a sí misma: estás sola, Asuka, estás sola. Esta niña está delante de un edificio muy grande, el cual es un orfanato, y obviamente por eso no tiene padres. Por eso en Rebuild Asuka nunca menciona ni a su madre ni a su padre, como sí hacía en Neon Genesis, donde directamente nos contaba todos sus problemas familiares. En estos recuerdos vemos cómo Asuka recrea la habitación de Shinji y la estación de purificación de agua de Rebuild 2.0, lugares donde estuvo con Shinji, pero nunca la vemos recrear la aldea o la casa de Kensuke. Eso dice que su apego a Shinji es muy fuerte, y antes de que Shinji apareciera como la muñeca Kensuke, no recordaba a Kensuke en absoluto. Esto es una pista sutil de que Shinji todavía significa mucho para ella, quizás más que nadie. Que durante sus recuerdos se viese a sí misma sola en todo momento indica que para el punto del final de Rebuild, ella había perdido toda esperanza en el mundo real. Quería quedarse en la instrumentalización. Y Shinji, sabiendo que no podía estar en la instrumentalización con ella, pues planea suicidarse para destruir a todos los Evas, el Eva 01 incluido, con el cual él está fusionado, para controlar la complementación humana. Pues le mostró que de hecho sí hay una persona que estaba cerca de ella y la estaba esperando, que no solo tiene a Shinji. Buscando así que Asuka pueda abandonar por decisión propia la instrumentalización, recordar que hay un lugar para ella. Solo hay una forma de salir de una instrumentalización y es la confianza de que haya un lugar mejor, tener la intención de volver a relacionarse con los demás, tener la esperanza de vivir. Si hubiera dicho estas palabras como Shinji directamente, en vez de recordarle a Kensuke con el traje, muy seguramente Asuka se habría pegado más a Shinji y no se hubiera ido. Estoy seguro de que el corazón de Shinji estaba roto en ese momento, pero estaba dispuesto a sacrificar su propio amor para salvar a Asuka. De hecho, el mismo Kaworu confirma que lo que acaba de pasar fue obra de Shinji, diciéndole, después de que Asuka se marche con Kensuke, que sí, Shinji estaría triste por lo que acababa de pasar. El aspecto interesante de la última película es que nadie se salva realmente a sí mismo, más bien las personas solo pueden ser salvadas por otros. Asuka y Rei fueron salvadas por Shinji, Kaworu fue salvado por el alma de Kaji, y Shinji fue salvado a su vez por Mari. Ese es uno de los mensajes de la película, que no tienes que depender solo de ti mismo, porque puedes perderte fácilmente en tu autodesprecio y desesperación. Este es el mensaje final para Hideaki Anno. Puedo salir de la desesperación, de la depresión que dio vida a Evangelion gracias a crear lazos con los demás, en su caso con la que sería su mujer. Encerrarse en uno mismo solo empeora la oscuridad que se acumula en tu interior. Si estás teniendo un mal momento, pide ayuda, extiende la mano y busca la esperanza en corazones ajenos, atravesando su campo AT. Esta es la moraleja final que nos deja Evangelion. Dale like, suscríbete y activa la campanita para que te avise cuando suba vídeo cada viernes. Esto ha sido todo, soy Ángel y la próxima vez más y mejor.